Kananpas mana. ¿Estás con celular o estás en laptop? Colega. Colega Janet, ¿no miras nada? Maestra Janet. Kunanqa. Manachu qhawamunki? Uyariykamankichu? Sí, ya te estoy escuchando, ya. ¿Tú me escuchas? No me escuchas. A ver. Amawta, a ver, kunanqa qhawaykuchkani. ¿Me escucha? Ya, qhawamuchkan. Sí, me escuchas, ¿no? Sí, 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 amawta. Ah, ya. Muy bien. Nispaqa qanwanqa riki tú ya estás casi intermedioman chayaymanñam qamqa yan pisillañam riki chayanaykipaq kachkan. Qanchis ñiqi yachanapaq kunan punchaw riki kay qillqakuna kachkan. Ñawpaqta yachasunchik siqikunata qawarispa rimarisunchik. Chaymantaqa conocemos adjetivos calificativos hatun, uchuy, chaymanta llimpikunapa sutinta yuyarisunchik. Ya, chaytam llamkasunchik. Rimanakuyta yuyarisunchik. Chaymantam kachkan riqsisunchik riki llimpikunapa sutinta. Ya. Kay sipaschatam qawarinki yachachiq Yanet. Allinmi amawta. Ya, payta sumaqchata qawaykuspam tapukuykunata kutichimunki. Allinmi amawta. Ya. Imakunatataq qawachkanki? A ver, rimaykamusaq amawta, qawachkani huk sipasta, kusi kusisqa, luquyuq, waytasapa, llapan niraq color, llikllanpas, chaymanta marqakuchkan ovejachatachu, cabrachatachu, manam allinta qawaykunichu. Chaymanta puka chumpayuq kachkan, llikllanpas llapan niraq color kachkan huk llaqtapi. Amawta chayllatan rimaykamuni. Ima llimpikunatataq riqsichkanki llikllapi? Aya, puka, yuraq, qumir, chayllata amawta. Chayllatachu chukupiqa? Ay, al plomo, ¿qué se dirá? Amawta, manam chaytaqa yachaykuni. Uqi, uqi. Aya, uqi, uqi. Uqi. Uqi se escribe con H, con Q o con... Con U y con la posvelar Q. Aya, Uqi. uqi. Aya, uqi, con la U, Q, U, E. Ari, U, Aya. U, chaymanta Q-wan I, uqi. Aya. Uqi ninchik riki. Ya. Chayllatachu qawamuchkanki? Ari, amawta manam wakintaqa yachaykunichu, por ejemplo, el azul eléctrico, no sé. Chaymantaqa imakunataqa Linlinpiqa imatataq qhawachkanki? Ah, Linlichampi qhawachkan chaytaqa qhawaykusqanichu ve. Aya ñawichayuq, sinqayuq, simiyuq, manam yachaykunichu imaynatach ni rimanchik aritita. Ya. Amam qunqankichu lliw qhawasqaykita, kanan tapukuykunatam kutichimunki. Ya, mawta. Ya. Yachachiq Yanet, imatataq siqikunapi qhawachkanki? Ñuqa qhawachkani, lliw qhawasqaykita rimamuy. Aya. Yachachiq Eber, allin punchaw kachun qampaq, ñuqa qhawachkani huk sipasta luquyuq kasqa, uqi luquyuq, llapanniraq waytayuq, kusisqa, yana ñawicha, sinqayuq, simiyuq, chaymanta llapanniraq llapanniraq este lliku ima ninchiktaq llapanniraqmi kasqa llikllan puka pukachawan, humirwan, yuraqwan, chaymanta ovejachata marqarichkan, yuraq waytayuq, puka waytayuq, puka warayuq. Chayllata niykamuyman amawta. Ya, allinmi. Ya, qawasun, qawasun, qawasun. Ima llimpiyuqtaq chuku? Ah, uqi amawta. Uqi. Uqi. Llapa kutisun. Chayqa chuku. Aya. ¿Qué me preguntaba, amawta? Ima llimpiyuqtaq chuku? Pero ahí no tiene gorra. La señora. Chuku, chuku. Chuku le dicen gorra, al sombrero, ¿cómo le dicen en quechua, amawta? Chuku es pues sombrero, es chuku. En cambio, nosotros aquí lo decimos a la gorra, chuku. Pero al sombrero, la verdad, no sé. Al gorro le decimos loco. Loco, ya, lobo. Loco. Ya. Yachankim chaychata, ya. Chuco es sombrero. Sombrero es chuco. Gorro es loco. Ya. Kaynachata qillqasunchik, ya. Ya. Chuco igual a sombrero. Loco, chaynam chay loco, gorro. ¿Ya? Chuco, sombrero y loco, gorro. Ya. Ima qamqariki kanan kutichimunki, Yanet, ima llimpiyuqtaq chuku? Chukuqa uqi llimpiyuq, yana llimpiyuq, yuraq llimpiyuq. A ver, chayta rimaykamuy. Yachachiq Yanet. A ver, Ima llimpiyuqtaq ima Chuku. llimpi chuku Chukuqa o chukuqa uqi uqi. Llimpiyuqmi. Ya, llimpi Chukuqa es llimpi, ¿qué es? color. Aya, llimpi. Ya. Llimpi. Ima llimpiyuqtaq waytakuna, Yanet? Waytakunaqa puka llimpiyuq, yuraq llimpiyuq. Allinmi. Kay uraychapiñataqmi qam churanki. Kay simikunata churay. Hatun, uchuy. Yuraq wayta, puka wayta, yuraq millwa chitacha, hatunchu, uchuychu churanki. Kay imakunata rojo tiene también. Nada más, eso no tiene. Ya, hatun, uchuy. A ver, kay simikuna churay hatun uchuy. Yuraq wayta. Hatunta, uchuyta. Hatunmi kasqa yuraq wayta. Allinchu chay? Qawasqayki hina, qawasqayki hina. Ya, puka waytañataqmi uchuy. Yuraq millwa chitacha. Yuraq millwa chitacha uchuy kasqa. Ya. Ma qawarisunchik, chaynachus ma kasqa, qawarisunchik ma. Hatun puka wayta. Hatun puka wayta. Uchuy Uchuy yuraq yuraq wayta. wayta. Chitachañataqmi uñalla. Ya, uña chitacha. Uña chita. Ya. Qamñataq tukupanki. Huksi kasqa sipas. Ya. Hinaspansi marqasqa chitanwan, risqa chitanwan. Allinchu amawta? Huksi kasqa sipas. Ya. Yanet, Waytasapa. Yanet nisqa sutiyuq. Ya. Ya. Hinaspansi yuraq chitanwan kuska pukllaspa uyanta takarqusqa. Tukunanpaqñataq mikusqa, imatataq mikunman karqa? Segundota sopata. Mikusqa sopata chayta aychayuqta. Ya mikusqa sopata aychayuqta. Chaymantaqa Huk hatun yana chuku, un sombrero negro grande. Huk yana, huk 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 kasqa puka wayta. Chaymantaqa Huk warmi rinrinpi churakusqa aretita. ¿Cómo se dice arete en quechua? Siwi. Ah, siwi. Siwi, arete, ve. Mana chaychataqa yachaykunichu amawta. Qunqaparunkiñam riki. Yaykumuchkankum compañerakuna. Ay, pikunataq yaykumullachkan tapunapaq? Rosa Elizabeth. Rosa Elizabeth. Yachachiq Rosa, uyariwachkankichu? Yachachiq Rosa. Mana kanchu Rosa. Yachachiq Elizabeth. Rimaykuyayki amawta. Recién acabo de ingresar, tuve problemas de conexión, disculpe. Ari, ñuqaykuqa llamkachkanikuñam yachachiq Yanetwan. Hinaptinmi qamtañataq tapumusqayki yapamanta. Imakunatataq qawachkanki chay siqipi? Miss Elizabeth. Ñuqa qawachkani Ñuqa qawachkani wayta, warmi, chita, amawta, eso es lo que puedo observar, no. Chayllatachu qawachkanki yachachiq Elizabeth? Ari, amawta. Ya. Yachachiq Rosa. Yachachiq Rosa mana chinkarun. Ya, nispaqa yachachiq Elizabeth. Imatataq qawachkanki siqikunapi? Yachachiq Elizabeth. Elizabeth. Mana kanchu. Nispaqa yachachiq Yanet, qanllawanñach kuskalla ripukusunchik. Ya, maestra Yanet, me escuchas, no? Ari, amawta, wakinqa mana suyarisunkichu maestra Rosa, creo que tiene problemas con internet, la maestra Elizabeth también igual. Sí, pues, sí. Ya, entonces... Yo no soy Rosa, yo soy Rosana. Ya, Rosana, por favor, Rosana. Amawta, buenos días. Imaynallam kachkanki? Chay siqita qawaspaykim imakunata qawasqaykitapas kutichimuwanki, qawarunkiña, aw? Amawta. Ya, qawaparunkiña nispaqa tapusqayki. Imakunatataq siqipi qawachkanki, yachachiq Rosana? Ñuqaqa qawachkani huk warmita, yana chukuyuqta, puka waytayuqta, yuraq waytayuq kachkan chukun, chaymanta huk ovejachata marqarichkan, llapan niraq llimpikuna wanmi kachkan llikllan. Ima llimpikuna? Llapan llimpi. De todo color está su manta. Pero imakunam riqsichkanki? Ima llimpikunata riqsichkanki? A ver, puka, yuraq, azul, ¿cómo se dice? Pues no sé, ¿qué? Azul, ¿cómo se dice? Ya, continúa, Puka, continúa. yuraq, no hay, no hay hello, hay humer, humer, verde, humer, sí hay. Chaykunata qawamuchkanki, ya. Ya. Ima llimpiyuqtaq chuku? Chukunqa yana llimpi. Ima llimpiyuqtaq waytakuna? Yuraq llimpi, puka llimpi. Ya. Chaymantam kanan hatun kasqanta, uchuy kasqanta qawapaykuspa churaykunki chay uraychapi chiruchakunapa hawachanpi. Yuraq wayta, hatunchu uchuychu? Yuraq wayta. Uchuy yuraq wayta. Hatun puka wayta. Chaymantaqa yuraq millwa chitacha. Uchuy yuraq millma chitacha. Allinmi. Kananqa kay qillqachata tukupaykamunki. Huksi kasqa sipas. Sipas, huksi kasqa sipas, Juana. Puedo ponerle su nombre, ¿no es cierto? Ari, ari, tukupay, tukupay. Huksi kasqa sipas Juanacha, hinaspansi chitanwan kuska pukllaspan uyanta takarqusqa. Tukunanpaqñataq mikusqa aychata miski miskita. Imatataq mikurura? Aychata mikusqa, chaymantaqa imatataq mikunman karqa? Oveja aychata. Ajá, mikusqa oveja aychata, ya. Chaymantam kay uraychapi chuyanchachkanchik. Yachachiq Janet chuku nisqa gorruta. Chaytam chuyanchachkanchik. Chukuqa sombrero, luqu gorro. Gorro. Ya, ari, ya, luqu gorro. Chaytam chuyanchachkanchik. Allin amawta ma. Ya. Tukupamunki kayta, simikunata qispichisunchik. Huk hatun yana chuku. Ya, qamñataq tukuykamuy kay iskayta, kimsata, tawata, pichqata. A ver. Huk puka wayta. Huk huk oveja. Pero huk hatun uchuy Aya. chaykunatam rimanki. Aya, huk hatun wayta. Huk uchuy rinriyuq oveja. ¿Así? Ya, tukupay, tukupay. Huk huk uchuy chitacha. Huk hatun lliklla llimpisapa. Ah, allinmi. Ay. Chaymantaqa. Ya, kaypim kachkan llimpikunata riqsipaykusun, ah. Chitachaqa ima llimpiyuqtaq? Yuraq. Yuraq, wakin qawachkanku yuraqta, wakin qusnichata, uqichata qawachkanku. Uqichaqa, uqichapas, qusnichapas. Siwiqa ima llimpiyuqtaq? Siwi. Arí. Imataq siwi? Arete. Arete. Akchikcha, akchikcha. A ver, voy a ver qué color. Yuraqcha. Yuraqcha. Yuraq llim akchikcha, yuraq akchikchikcha. Sea es un color plateado. Ya. Así está. Ari, Janet, Como estoy con celulares, chiquitita estoy viendo. Ari, ari, chaypis kachkantaq. Yachachiq Janet, hayka llimpiyuqtaq kachkan lliklla? Achka llimpiyuq amawta pukayuq, yuraqniyuq, homerniyuq, homer, husni, chay llimpiyuq amawta, chayllatam riqsini. Hayka llimpiyuqtaq? Yupaychik, yupaychik. Aya, huk, iskay, kimsa, tawa, pichqa. Suqtallata yachani amawta. Qamqa Rosana. Yachachiq Rosana. A ver, huk, iskay, kimsa, tawa, pichqa, suqta, qanchis, pusaq, isqun. Masraqmi kachkanpas. Mana allinta qawakunchu amawta masi. Ya. Hinaptinqa Chunkallapas kachkanchik. Ma riqsisunchik ima llimpikunas kachkan. Ya. Yana chuku. Sombrero negro. Flor roja. Puka wayta. Yuraq wayta. Hinaptinqa chaypi kachkan riki tawa yuraq wayta, yupaykuychik kachkan tawa yuraq wayta. Isqun puka waytakuna. Ya, matemática también ya vamos a aplicar, ya, hoy día vamos a aplicar la cantidad. Huk chitacha, iskay rinriyuq, iskay ñawiyuq, sipaschapas iskay ñawiyuq, iskay rinriyuq, chukchayuq, chaykunata rimasunchik kunan, ya. Allinmi amawta. Yachachiq Yanet, qanan niykamuway ma ima llimpikunatataq riqsichkanki, riqsisqallaykita. Yuraq llimpita. Allinchu amawta? Ya, yuraq llimpi, chaymantaqa. Yana llimpi. Yana. Homer llimpi. Qusni llimpi. Qusni. Puka llimpi. Chayllata riqsiykuni amawta. Llimpikunata riqsichkanki. Qamqa yachachiq Rosana. Yana llimpi, puka llimpi, yuraq llimpi, humir llimpi, qusni llimpi. Chayllata mamawta masi ñuqapas yachani. Manachu qawachkankichik qilluta? Qillu llimpi kanchu maypi kachkan? Cintachan ovejachapa. Kunkachampi, chitachapa kunkachampi kachkan. Qillu. Azultaqa ima ninchiktaq? Ya. Angas. Angas, ya, angas. Ya. Angas llimpi. No es acá de Chupaca, a un costado nomás hay Angasmayo, Río Azul. Angasmayo. Angas es azul. Ah, ya. Angasmayo. Ya. Chaymanta qawachkanchik riki rosadota qawachkankichikchu manachu? Sí, rosado ahí. Kanmi amawta imaynataq chay rosado. Puka, qamya puka, qamya puka. Ya, qamya puka. Chaymanta napas Celestepas qamya angas, ya, qamya angas. Hoy Berta, ¿de quién su cumpleaños era? Y tú le invitas a Berta como eres hoy. Ya. Sí, ¿no? Ya, kananñataqmi kaychata tukupaykusunchik yachachiq masiykuna. Tayta, urqu, tarpuy, wari, waska, wallpa, quwi, kinuwa, uqa, maswa. Ma Yanet, niykamuy, allinchu chay qillqay kachkan manachu? Imay mana uyariykuchu amawta, uyariykuchu. Allintachu qillqasqa, allin qillqasqachu kachkan kay o icha manachu? Pikuna kaylla kay kay llamkaytaqa allichakunchik allichamunkichikmi tayta urqu urqu tarpuy wari waska allpa humi. Manachus amawta wakinqa allinchus hina mana allinchatachu. Ma imanichkankitaq Rosa Rosa? Rosana dice se llama. Yo no me llamo Rosa. Rosana. Rosana. Allinchu, allinchu kay qillqa kachkan icha pantasqachu? Tayta, tayta. Está bien. Urqu. Urqu. Está bien. Tarpuy, sembrar, está bien. Wari es puquial, ¿no, profesor? Huasca, también. Huaypa está bien. Quwi, quwi. Quinua, quinua, ¿qué cosa es eso? Quinua. Quinua, está mal. Hoja, uja, está bien. Maswa, está bien, profesor. Ya. Quinua, quinua, también está bien, quinua, wa. Sí está bien, profesor. Achunan chuyanchasunchik, ya chuyanchasun. A ver. Rimasqayman hinaqa allin kachkan. A ver. Castellanopi quinua. Qichwapi chaynachu kanman quinua yachachiq Rosana? Chaynachu allin kanman ma amawta quinua. Imaninkitaq Yanet? Uyariykamuchkanki amawta? Arí. Quinua, allinmi chayna runa simipi chaynatachinam qillqanchik. Imaninkitaq Yanet? Amawta manachu uyariykamuwanki? Uyarichkaykim, uyarichkaykim. Qamqa uyariwachkankichu? Ari karupim uyarichkayki. Karullamantachu uyarimuwachkanki? Ari amawta. Ya. Quinua en castellano está como la primera parte, ¿no? Quinua. Ahí. En castellano lo escriben de esa manera, quinoa, pero en la gramática quechua nos dice que no debe haber diptongo, ¿no? No debe haber diptongo. Entonces, para evitar diptongo, a esta ki de quinoa lo vamos a cambiar con la consonante K de kilo, ¿no? Quinoa. También nos dice en quechua de que no debe haber diptongo, no puede estar unido dos vocales. Entonces en quinoa está la U y la A. Para evitar ese diptongo, colegas, se utiliza la semiconsonante o semivocal wa. Sí, quinoa, ¿ya? Para evitar el diptongo. Ya, entonces en quechua van a escribir quinoa de esa manera, colega. Colega Janet, ¿me estás escuchando? Ari amawta. Uyariwachkanki. Rosana Paz. Sí, maestro. Elizabeth. Ari amawta. Elizabeth upallachalla kachkasqa mayta ripukuspan. Algunas palabras en quechua desconozco, profesor, es ahí donde yo me pierdo, ¿no? Por eso a veces trato de escuchar y entender un poco. Ah, ya, ya, ya. Ya, maestra Elizabeth. Ya, entonces con esa aclaración, colegas, ¿ya? Entonces vamos a ver algunos casitos aquí. Ustedes van a aclarar, ¿ya? Amawta. Ya, Weber, sí, entonces, allinchu kachkan tarpuy, que dice wari, waska, wallpa, chaykuna allinchu qillqasqa kachkan. Ari, kanan chuyanchasunchik, ya, chuyanchasun. Ah. Ya, kanan kaywan chuyanchachaykusun, ya. Ya. Tarpuy, allí hay un diptongo, la U y la I. Aquí en Wari, Wari, hay otro diptongo. En Huasca, también otro diptongo. Huallpa. Entonces, para evitar este tipo de diptongo, vamos a utilizar la semiconsonante Y. Ya. Chaywan, chayna, chaynatam qillqankichik. Ya. La WA de Wari vamos a, con la semiconsonante WA vamos a tener que escribir, ¿ya? Huasca también la misma manera. A ver, voy a preguntar a Janet. Huasca, ahorita estará bien escrito. Manachus amawta Huasca. Huasca con Q. Huasca, manam chay C, manam valinchu. Imaninkitaq yachachiq Elizabeth? Huasca está bien escrito? Manan amauta. Las, tiene que ir la K en lugar de la C. Ya, ¿por qué? Porque las consonantes C no existe en quechua, ¿no? Por Así esa es. razón. Ya. Así es. A la C de casa le, con K de kilo, ¿ya? Ahí está, Huasca. Ya, yachachiq Rosana Wallpa. Rosana. Hay dos diptongos, no puede haber dos diptongos, profesor. Ya, ¿con qué Wallpa. reemplazo? Wall. Con Con la, W. con la semiconsonante wa, ¿no? Wallpa. Sí. Ya, yachachiq Yanet. Quwi, quwi. Amauta manaraq chayman chimpaykuchkaptiyki wallpa, este, wallpa, ya, ayajuwi. Este, esa doble C tampoco, amauta sería este, juwi, la Q. Allinchu kanman. Ya, ari. Chaynata, quwi. Quwi, ahora sí. Ah, kikin, ¿qué dice Elizabeth? Este, está mal escrito, tampoco debe ir las dos vocales juntas. Ya, entonces, ¿cómo vamos a escribir? A ver, kikin. Fíjense, si fuese así, kijin. No, tampoco. Kikin, ¿Cómo kikin. sería? Con la K. Ya. Chayna. Ah, ari amauta. Ya, kikin. Uqa. Rosana o Elizabeth. Ya, allí en hoja tampoco, porque no debe existir la doble C, ahí estaría reemplazándose con la Ja. Ya, tengo que reemplazar con Q. Con la Q, pues. Ah, Ahí dice ya. O, ahí hoja, exacto. Maswa. Más. Tampoco más ua con W. Con W. Con redondo. Con W. Y a la semiconsonante. Ua. Mashwa. Wa. Ya. Ya, maswa. Ajá. Listo. Entonces, para que no se equivoquen, estamos aclarando eso, ¿ya? Y quinoa, ¿ya? Así. Ahora. Ya. Allqu, ¿estará bien escrito? Oh. ¿Está bien escrito? Manan amauta. Ya, ¿en qué me he equivocado? La vocal O tiene U. que ser vocal U. Algo. Ya. U, pero se pronuncia allqu, ¿no? La Ajá. pronunciación es allqu y se escribe con tres vocales nada más. Muy bien, eso no van a olvidar. Ya. Ya, qaninpa llamkayninchik karqa tapunay karqa riki ñuqapa papay, ñuqapa saray, qampa, paypa, ñuqanchikpa, ¿sí o no? Eso hemos hecho la vez pasada, les iba a preguntar. Esa era tarea. Ya. Tarpuy, sembrar. Wari es ojo de puquial, ¿no? Huasca es soga. Wallpa, gallina. Quwi es cuye. Hasta ahí, con esos pronombres. Uqa, maswa, kinuwa, allqu. Ya. Allqu. Ñuqapa tarpuynin. Qampa tarpuyniyki. Paypa tarpuynin. Ya. Ñuqapa wariy, qampa wariyki, paypa warin. Ya. Waskawan maqallaykamuy, Yanet. Ñuqapa waska. Yachachiq Yanet waska. Ñuqapa. Ñuqapa waskay. Paypa waskan, paykunapa waskan. Manam chaychu. Primero en plural, luego en sin, este, primero en singular y luego en plural. Singular, después en plural. Con las tres personas, yo, tú, él. Ñuqapa waskay, paypa waskan, paykunapa waskan. Mana, mana, mana. Mana. Hemos dicho que tienen su marca, para que utilicen, tiene su marca. Para primera persona tenía su marca, para segunda persona tiene su marca y tercera persona también. Ama qunqankichikchu. Ver, ñuqa amawta. Ma, a ver, qama. Ñuqapa tarpuyni. Ya. Waskawan, mira. Qampa tarpuyniki. Paykunapa tarpuynin. Chayna. Arí, arí. Kunan wariwan. Wallpa, wallpa. Ñuqapa wallpa. No. De tarpuy sigue wari. Ya, ya, ya. Ya. Ñuqapa wari. Qampa wariki. Paykunapa warin. Kunan waska. Ñuqapa waskay. Qampa waskayki. Paykunapa waskan. Ñuqapa wallpay. Qampa wallpayki. Paykunapa wallpan. Wallpanku. Quwi. Ya. Ñuqapa quwi. Qampa quwiki. Paykunapa quwinku. Ahora dice uqa. Ñuqapa uqay. Qampa uqayki. Paykunapa uqan. Ima cuadro rimachiyachkanki? Ya. Maswa. Ñuqapa masway. Qamkunapa maswaykichik. Paykunapa maswanku. Allin. Kunan kinuwawan. Ñuqapa kinuway. Qampa kinuwayki. Paykunapa kinuwa. Allqu. Ñuqapa allquy. Qampa allquyki. Paykunapa allqunku. A ver, a ver, a ver, están un poquito confundiendo lo que es, estamos diciendo en plural, todavía no, solamente en singular, ¿ya? O sea, ñuqa, ñuqapa, paypa, qampa, chayllataraqmi nimunkichik. Yanet, Yanetchu rimaramun icha Rosanachu? Yo he hablado, profesor. Rosana. Rosana. Roxana. o Yané? No, Rosana. Ya. A ver, Elizabeth. Ya. Ñuqapa tarpuy. Qampa tarpuyki. Qampa tarpuyki. Paypa tarpuyn, tarpun. Wari. Con wari sería ñuqapa wari, wariyni. Qampa wariyki. Paypa warin. Con huasca sería ñuqapa waskay. Qampa wasqayki. Paypa waskin. Con waypa ñuqapa waypay. Qampa waypayki. Paypa waypan, waypan. ¿Todo lo culmino o solo hasta ahí, profesor? Ya, ya, chaymantaqa yachachiq Yanet. Nawan, tarpuywan, ya, tarpuywan. Tarpuywan. Yachachiq Yanet, tarpuywan. Yanet, chinkarunñach Yanet. Chinkarun. Manuqa nimusqa amawta. Chayraq chayaramusqa napas. Chayraq chayaramun. Chayraq chayaramun, ya. Qallaykamuy. Ñuqapa tarpuy. Qampa tarpuyki. Paypa tarpun. Allichu? Amam pantankichikchu, ya, qaninpam niranchik. Ya, la vez pasada, colegas, hemos dicho, cuando un sustantivo raíz termina en consonante, tenemos que añadir la partícula ni, obligatoriamente. En este caso, tarpuy está en consonante y tenemos que añadir ni. Para la primera persona, tarpuyni, ahí abajo está. Para la segunda persona vamos a utilizar el yaki, tarpuyniki. Y para la tercera persona se utiliza la na, tarpuynin. ¿Ya? Entonces, ñuqapa tarpuyni, qampa tarpuyniki, paypa tarpuynin. ¿Ya? Ya. Ñuqapa tarpuyni, qampa tarpuyniki, paypa tarpuynin. Allichu? Allin, allin. Ya, yachachiq Rosana, atuqwan ma qam rimaykaramuy. Ñuqapa atuqni. Yachachiq Rosana, atuqwan. Ñuqapa atuqni. Chinkakunña Rosanapas. Yachachiq Elizabeth, atuq. Ñuqapa atuqni, qampa atuqniyki, paypa atuqnin, atuqnin. ¿Será? Ya, paypa atuqnin, ¿no? No. Atuq. Ya, ñuqapa atuqni, Qampa atuqniyki, paypa atuqnin, ¿no? Ah, Ari. Ari, amam pantankichikchu, ¿ah? Ya. Tukunanchikpaq, ma tukunanchikpaqñataq qayllashamanta ma quinua quinoawan Yanet, Misiwan Rosana, Elizabeth Quwi. Yachachiq Yanet mana kanñachu, Rosana Quwi. Misiwan niwara. Ah, ya, misiwan ma. Ñuqapa misi, qampa Ari. misiki, paypa misin. Ya, allin chay. Imanaypitaq mana yaparankichu niyta? Niyta, mi. Ñuqapa misi. Misi. Manaña riki yapankichu, pues, mana ri consonantichu. Y es vocal. Cuando Ajá. es vocal no se añade la partícula ni, ¿ya? Ah, ya, sí, sí, sí. Ya, esa es la explicación. Yachachiq Rosana, a ver, Elizabeth. Ñuqapa huwiyni, qampa huwiyki, paypa huwiy. Huwin. Huwin. Huwin wiskuy. Kinuwawan rimachkanchik. Chaymantaqa pitaq pisichkanraq? Misi. Maq nawan allqu allqu kuchi kuchi. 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 Qampa kuchiyki. Kuchiwan rimaykarami. Ari, kuchiwan rimaykarami, Elizabeth. No, nuqa no. Sería, a ver, ñuqapa kuchiyni, qampa kuchiyki, paypa kuchin. Ajá, allinmi. Ya. De igual manera van a hacer en plural, ya, colegas, practiquen en plural, ya. Muy bien, colegas, eso ha sido todo por hoy día. Será hasta el día sábado. Kuychichaw punchawkama yachachiq Janet, Rosana, Elizabeth. Hasta el día sábado. Tinkunanchikama, qamkunallaña allinlla. Muchas gracias, profesor. Más bien, más bien pedir la súplica a cada uno de los participantes, por favor, ya que a veces hay personas, me incluyo particularmente, hablo que no dominamos todavía lo que es el idioma quechua, ¿no? Y cuánto me gustaría aprender. En sus clases estoy aprendiendo nuevas experiencias y solo solicito su apoyo nada más, profesor. Sí, es que estamos con las clases para nivel inicio, ¿no? Luego vamos a estar un poquito profundizando según vamos avanzando. Yo sé de que aquí hay algunos que ya están casi por nivel intermedio, algunos están en básico. Entonces, todo este curso está para inicio, ¿no? Nivel inicio, que así se habían matriculado. Pero igual vamos a ir avanzando, colegas, ya a la medida que ustedes están respondiendo, ya trataremos ya otros temas más profundos, ¿ya, colegas? Muchas gracias, profesor. Muy bien, entonces hasta el día sábado, colegas. Kuychichaw punchawkama.